À Elvire. Oui. L'agneau murmure encore. Le doux nom de Saint-Hyacinthe de Tibur. Vaucluse a retenu le nom chéri de l'or. Et Ferrare, au siècle futur, murmurera toujours celui d'Éléonore. Heureuse la beauté que le poète adore. Heureux le nom qu'il a chanté. Toi, qu'en secret son culte honore, tu peux mourir dans la postérité. Il lègue ce qu'il aime une éternelle vie. Et l'amant, sur l'aile du génie, monte d'un vol égal à l'immortalité. Ah, si mon frère l'esquif, battu par la tempête, grâce à des vents plus doux, pouvait surgir au port, si des soleils plus beaux se levaient sur ma tête, si les pleurs d'une amante, attendrissant le sort, écartaient de mon front les ombres de la mort. Peut-être, oui, pardonne au maître de la lyre. Peut-être j'oserais, et que n'ose un amant, égaler mon audace à l'amour qui m'inspire, et, dans des chants rivaux célébrant mon délire, de notre amour aussi laisser un monument. Ainsi le voyageur qui, dans son court passage, se repose un moment à l'abri du vallon, sur l'arbre hospitalier dont il goûta l'ombrage, avant que de partir, aime à graver son nom. Vois-tu comme tout change ou meurt dans la nature? La terre perd ses fruits, les forêts leur parure. Le fleuve perd son nom d'au vaste sein des mers. Par un souffle des vents, la prairie est fanée. Et le char de l'automne au penchant de l'année roule, déjà poussé par la main des hivers. Comme un géant armé d'un glaive inévitable, atteignant au hasard tous les êtres divers. Le temps, avec la mort d'un vol infatigable, renouvelle en fuyant ce mobile univers. Dans l'éternel oubli tombe ce qu'il moissonne. Tel un rapide été voit tomber sa couronne dans la corbeille des glaneurs. Tel un pampre jauni voit la féconde automne livrer ses fruits dorés au char des vendangeurs. Où tomberait ainsi, courte fleur de la vie, jeunesse, amour, plaisir, fugitive beauté. Beauté, présente un jour que le ciel nous envie, ainsi vous tomberez, si la main du génie ne vous rend l'immortalité. Vois d'un œil de pitié la vulgaire jeunesse, brillante de beauté, s'enivrant de plaisir, quand elle aura tari sa coupe enchanteresse. Que restera-t-il d'elle? À peine un souvenir. Le tombeau qui l'attend l'engloutit tout entière. Un silence éternel succède à ses amours. Et les siècles auront passé sur ta poussière. Elvire, tu vivras toujours.